Sadari aja nuntut ilmu itu kewajiban kita masing-masing. Kada usah disuruh. Kita sorangan sadari diri kita wajib nuntut ilmu. Bila kita kada nuntut berarti berdosa. Kayak itu toh. Waktu ada, kendaraannya ada, gurunya ada, lokasinya ada. Apa alasan? Di jalan aman. Jika di perjalanan ada orang perang, wajar ya kada nuntut ilmu. Dua ni lalu aku aja lakukan timpas surang. Itu masih ada alasan ini kada. Jalan aspal mulus, masjidnya ada, kipas angin ada, gurunya ada, kendaraannya ada, nukar minyaknya kawa, awaknya sehat. Apa alasan kada nuntut ilmu tuh nah? Apa alasan jadi koler baparak orang alim tuh apa alasan? Makanya istighfar itu bian istighfar atau taubat itu bisa tidak diterima kalau ada yang menghalangi. Contoh nama halangi itu ya, nah kayak tadi taubat daripada mengkonsumsi obat, mengkonsumsi apa ngarannya minuman keras. Tapi minuman kerasnya bestok di dalam kulkas. Itu tidak diterima taubatnya. Berarti pacang membuliki pulang ini. Atau orang taubat daripada beristighfar misalnya 1000-nya baca istighfar. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Ya Allah, ampuni dosa ulun, ampuni dosa ulun, ampuni dosa ulun. Tapi baisi binian simpanan. Arti binian simpanan kada didingkahe. Binian tuh disimpaninya. Ulahakannya rumah, disewaakannya rumah, diongkosinya tiap bulan, bilanya datang betutoy. Tapi disimpan nih. Beristighfar, orang ini minta ampun. Diampuni Tuhan lah. Kada tuh simpanan tuh masih ada. Mun itu kada disingkirkan, kada diterima Tuhan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد فقال المصنف حفظه الله تعالى ورعاه ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. Berkata Sayyiduna Ali, maksudnya Sayyiduna Ali ibn Abi Thalib karramallahu wajhah, ana abdu man 'allamani harfan in syaa'a ba'a wa in syaa'a istaraqa. Artinya aku adalah budak seseorang yang melajariku satu huruf. Bila ia ingin menjual, maka aku siap dijual. Dan bila ia ingin menjadikan budak, maka aku siap jadi budak. Nah, itu perkataan Sayyidina Ali yang menggambarkan bahwa orang alim itu memiliki hak yang sangat besar pada diri seorang murid. Jadi jar Sayyidina Ali, mun ada orang melajari aku sabiji huruf, sebiji aja, orang ini melajari aku sebiji huruf. Itu jar Sayyidina Ali, aku sudah menyerahkan diriku seutuhnya kepada Sidin. Mun Sidin hendak menjual, silahkan. Mun Sidin hendak memerdekakan aku, silahkan jual. Nah, itu artinya saking bahwa terdapat hak seorang guru itu di anak muridnya sangat-sangat luar biasa. Secara nyata kan ada apa guru itu menjual anak murid.
kam anu aja ku jual barang aja 20 juta wanabahnya si anu to ada pengguru kayak itu. Cuma nih maksudnya nisbah saking berhaknya guru itu pada anak muridnya. Hak sidin ganal benar gitu. Berkata sebahagian ulama, ra'aitu ahaqqal haqqi haqqal muallimi wa aujabahu hibban ala kulli muslimin. Ala kulli muslimi. Dia kayak syair itulah. Artinya, aku lihat paling berhak dari segala hak adalah hak kepada guru. Dan aku lihat paling wajib hak adalah memelihara atas setiap orang muslim. Nyamun membaca syair itu pian kayak apa baris ujungnya, kayak itu juga nang berikutnya jangan dimatiin karena anu timpang. Karena syair itu betul orang betimbang pakai ilmu arut. Jadi jangan dimamatiin. Ra'aitu ahaqqal haqqi haqqal muallimi wa aujabahu hibban ala kulli muslimi. Itu tuh jadinya mimimi ujungnya. Syair itu kayak itu, Bang. Kayak di Maulid Habsyi itu ada Allah dirawi wala qadid tah. Apa aja? Dirawi itu apa? Apa ya? Kadang baca mulai anu bisa kada ingat nah. Apa ya? Itu jadi ingatakan sampai Isya. Kada lagi pengajian. Apa ya lah, nang dirawi wala qadid tah. Bi'inanihi di ujungnya. Napa? Sebelum itu napa? Wa qadim basatal qalamu fi tadwini ma afadahu al-ilmu min waqa'i lain sebelum itu. Sebelum itu sesudahnya. Apa ya? Wa huwa al-abu syafiqur rahimu lil yatimi wal armalah wa lahu ma'a suhulati akhlaqihi al-haibatul qawiyyah allati tarta'idu minha fara'isul aqwiyyi min al-bariyah min nashri tibihi ta'attarat turuq wal manazil bi'arfi dhikrihi tatayyabatil majalis wal mahafil. فهو صلى الله عليه وسلم جميع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقا عن زين الوجود أجملت في وصف الحبيب وشانه وله العلا في مجده ومكانه أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم السها بعينانه. Itu orang bacanya. Kadang artinya أخذت على نجم السها بعينانه. Kadang itu. Ya syair bang itu betul orang. Maka bila syair ini pian taharat pada naho. Kalau naho tuh barisannya batur dah. Amun ada ra'a itu berarti di dalamnya ada fi'il. Ada fi'il, ada fa'il. Melihat oleh aku. Berarti sesudahnya pasti jadi maf'ul. Ahaqqa. Barisnya pasti nasab. Karena disandari, maka berikutnya jadi mudhaf ilaih. Al-haqqi. Ra'aitu ahaqqal haqqi. Gitulah. Itu mun naho. Tapi mun hujungnya, mun darurat syair, kayak apa jaharatnya naho, dapatnya darurat syair, tetap kalah lawan syair. Ada orang baca lagu Ya Taibah. Apa ya tak? Asyadil Hasan wal Husaini ilan nabi qurrah aini ya syababal jannataini jaddukum sahibul Qur'ana. Ada orang baca sahibul Qur'ani. Itu menahu harusnya sahibul Qur'ani. Tapi darurat syair. Sahibul Qur'ana. Nah, berubah barisnya. Dah kawa, nahu mengarasi syair, dah kawa. Tetap je syair manang aku. Itu mun dipahami artinya apa? Ilmu itu masing-masing memiliki keutamaan. Begitu pula kehidupan ini. Bukan berarti orang sugih lebih harat daripada nang kada sugih. Nang sugih pun perlu lawan nang kada sugih. Kayak apa nang sugih menjalankan usaha mun urang berataan sugih. Akon kabagawi wadahku kada jurang kugin minyak kayak berduit. Nah, oleh karena ada nang kada tapi sugih nih lalu nang sugih kawa terbantu.
Artinya saling melengkapi lah hidup tuh kayak itu tah. Saling melengkapi. Bila bini pamamayan, laki paanggapan. Lakas sarak. Bini pamamayan, laki nang manyabari. Laki pamamayan, bini manyabari. Pamamayan keduanya. Nah, ya data. Mandi iya lagi. Jadi Jarsidin, aku ini melihat paling berhak dari segala hak itu adalah hak kepada guru Jarsidin. Artinya saking haratnya nih hak lawan guru nih. Dan aku lihat yang paling wajib hak itu adalah memelihara atas tiap-tiap orang Islam. Itu yang paling wajib sudah. Pelihara orang Islam itu jangan sampai darahnya ditumpahkan. Jangan sampai hartanya diambil dengan tiada hak. Jangan sampai kehormatannya dinodai. Itu tugas kita nah kayak itu tak. Orang Islam itu jangan sampai mengambil hak orang Islam lainnya, mengotori kehormatan orang Islam, atau apalagi sampai menumpahkan darah orang Islam. Tanbihun itu artinya peringatan. Rukun tasawuf ada 3 macam. Rukun tasawuf Jasidin ada 3 macam. Pertama, istishab, yakni jangan memisahi guru. Itu rukun tasawuf. Istishab, jangan memisahi guru. Firman Allah Ta'ala, qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adhallahumus samiri. Dalil bahwa di situ kita jangan memisahi guru. Ketika guru itu kadada, kita ini ada kemungkinan bisa jadi goyah dengan keadaan. Karena kita tak pisah lawan guru. Contohnya Jarsidin nang zaman Nabi Musa. Ketika artinya ada nang jauh daripada Nabi Musa, bahkan ketika Nabi Musa hendak bermunajat di Jabal Tursina 40 harian kurang lebih, ternyata mereka-mereka yang menjauh daripada Nabi Musa ini kemudian disasatakan oleh Musa juga. Siapa Musa namanya satakan? Musa As-Samiri. Musa As-Samiri. Nah, Musa As-Samiri inilah yang menyesatkan Bani Israel saat itu, yang mereka akhirnya kemudian tidak lagi menyembah Allah, tapi mereka menyembah anak patung sapi. Anak, neba kalimatnya nembujur. Patung anak sapi, dinto, tapaleng. Anak patung sapi, kayak apa? Anak patung sapi. Patung anak sapi, itu. Maka patung anak sapi ini jar harat. Arti harat tuh bila dipandiri nyambung. Percaya orang Bani Israel pada ngintu Tuhan. Karena bila dipintai menyambung. Bila dipintai itu ngontak aja apa? Interaksinya kawa. Sebahagian riwayat menyebut artinya si patung anak sapi tadi ditunggangi oleh iblis. Sehingga ketika mereka meminta, wahai Tuhan kami minta rajaki, ya ikam kubari. Iblis yang membuat patung tadi, jadi bisa berpandir. Ada juga jar, kita pernah mendengar guru bahari waktu melajari tafsir dah. Ada juga riwayat Presiden Musa As-Samiri ini kan haraguan malaikat Jibril. Inya ini kan kisahnya kada bau kada babah lah. Jadi diharagu oleh malaikat Jibril, mulai lagi halus. Istilahnya anak angkat Jibril. Nah, ada kegempangan. Anak angkat Jibril, yo Jibril bujuran gini. Ada nang Jibril orang anjir kada. Anak angkat Jibril. Jadi sedikit banyaknya ngarannya anak angkat ini tahu lawan keadaan Jibril. Nah, jadi jar guru bahri ngesahakan Jibril ini kan Mbah Anu bisa berkuda, betunggangan jar. Betunggangan kuda Jibril nih.
Imbah itu inya melihat bekas telapak kuda Jibril itu nah. Ternyata itu di kukutnya. Tanahnya itu di kukutnya. Itu dimasukkannya jar kamuntong patong anak sapi tadi. Lalu bisa bapandir jar. Ada guru bahari ngesahkan gitu. Ala kulihal non jelas bahwa sempat sasat Bani Israel itu menyembah patung anak sapi tadi gara-gara mereka menjauhi daripada guru. Siapa guru mereka? Nabi Musa alaihissalam. Musa bin Imran. Sarik benar Nabi Musa tak? Habis umat sasat jadinya gara-gara itu tah. Nah, ini gambaran Jesiden bahwa orang nang jauh daripada paguruan itu bisa layau, bisa nyanyok. Bahkan kita bisa menemukan ada orang nang dulunya mondok di pesantren. Rajin tulak ke majelis ta'lim. Tapi karena inya memutus hubungan dengan guru, jauh daripada guru, akhirnya orang ini tatamu guru hanyar, asarasok, lalu kemudian batamat sembahyang. Bahari mondok, coba pian pikirakan, jaka nang kada mondok umpat, ajaran sasat nginto, kita kada tapi bingung, nesar buntet juga. Ada ini kada mondok. Kemudian tak umpat ajaran sesat. Kok bisa kayak itu nah? Kok bisa? Ya bisalah karena inya memutus hubungan dengan guru atau tidak lagi maumpati guru, mamisahi sudah lawan guru. Akhirnya sasat jadinya. Kedua, istima', yakni selalu menghadiri majelis guru. Firman Allah Ta'ala, walau alimallahu fihim khairan la asma'ahum. Istima', menghadiri majelis sidin. Di mana jadwal guru kita datangi, kita hadiri, kita menyimak, kita mendengari apa yang disampaikan oleh sidin. Ketiga, ittiba', yakni mengikuti hal dan ilmu mereka. Mengikuti hal dan ilmu mereka. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama'i wal fuqaha." Fayabtalihimullahu bithalasi baliyat. Ulaha yarfa'ullahul barakata min kasbihim. Wathaniyatu yusallitullahu ta'ala alaihim sultanan zaliman. Wathalisatu yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Artinya, selagi datang zaman atas umatku, artinya kaina janabi. Ini disambat Nabi ribuan tahun yang lalu. Kaina akan terjadi kepada umatku. Banyaklah hadis Nabi nang sayati zamanun, sayati alan nas zamanun, sayati zamanun, sayati itu banyak benar tak? Sayati ala ummati zamanun, sayati banyak benar itu. Kaina, pacang terjadi ini. Sudah disambatkan Nabi ribuan tahun yang lalu. Karena Allah memberikan ilmu kepada Nabi Muhammad, mengetahui apa yang terjadi pada waktu yang terdahulu, mengetahui pada waktu yang sekarang, mengetahui juga pada waktu yang terkemudian. Itu dipadahkan Nabi beritaan. Selagi datang zaman atas umatku, mereka lari dari ulama dan fuqaha. Mereka lari dari orang alim dan ahli fikih. Ada kena zamannya janabi orang kada hakon baparak lawan orang alim. Orang kada hakon lagi baparak lawan orang ahli fikih. Dah hakon lagi. Ada kena zamannya. Orang alim tuh dipakai ketika parlo. Nya kada hendak memaraki dah hendak. Orang alim hanya dipakai pada waktu tertentu. Hendak nyalamati rumah, hanyar mahiyau. Kita tagihkan hutang, hanyar. Kayak guru preman suruh nagihkan hutang.
Atau anak garing, nyar minta doa. Usaha bangkrut, nyar minta doa. Baparaknya wawayahan, hendak pemilihan, nyar congol depan tuan guru. Kakak itu tuh bang. Mun baparak bujuran, hendak mengambil manfaat dari sidin ilmunya, hendak mempelajari kayak apa adab na ada pada diri sidin, hendak mempelajari akhlak na ada di sidin, hendak sambil mengambil barakat sidin, kadede sambil lalu aja tuan guru sambil lalu menjauh, mereka ini lari daripada orang alim. Tapi ingat kata Nabi, bila sudah lari daripada orang alim dan ahli fikih, lalu Allah balakan atas mereka dengan 3 bala. Pertama, tiada berkat usaha mereka. Bila jauh daripada orang alim, usaha dicabut Tuhan keberkahannya. Bila sudah dicabut berkah tuh ya lapah aja dah. Biar banyak yang ada mayo. Banyak kada mayo karena usahanya dicabut keberkahannya oleh Allah. Itu efek daripada berjauhan tuan guru, berjauhan orang alim. Itu efeknya toh. Marasa lah kira-kira pian ya. Zaman-zaman kita nih lawan zaman dahulu. Kayak apa keberkahan pada usaha. Marasa kada pian? Marasa benar kita. Mbah Hari itu artinya nih duit 100.000 marasa benar bisi. Mbah Hari nyatai guru aja harga murah. Nah itu pang, itu contoh keberkahan, dikit mayo. Dikit mayo. Dan itu tuh uyuh menghabiskan Mbah Hari. Uyuh. Wayah ini coba pian. 5 juta berasalah. Dek bawa pian ke mall situ. Berasalah. Sandal harga 2 juta, tas harga 3 juta. Sandal wan tas waraha belum nukar makanan. Mananya lagi nang 5 juta tak? Maka pian bila kada berberkat dasar marasa benar. Ya Allah, banyak di kantong tomat lingis hilangan di kantong. Amun dipikir-pikir tuh lah gasan orang-orang yang kelas-kelas kita di kantong ada 10 juta, 20 juta. Cukup bener. Gasan nukar macam-macam tuh berbelanja. Ini kada 10, 20 tuh kayak kesulitan di gigi. Hilang, kada berasa. Bila sudah merasa nang kayak itu tak, berarti berkat tuh dicabut Tuhan berarti. Dicabut Tuhan. Nah, apakah telah penyebab lainnya? Nah, salah satunya di sini tadi menjauh daripada orang alim. Usaha berkahnya tuh dicabut. Gaji banyak aja, sambatannya aja gaji banyak, tapi kada berberkat. Habis kada kakaruan. Atau hendak maitihi kada berberkat tuh pian, duit usahanya tuh nah kada ada tapakai lalu gesan kebaikan. Kada ada tapakai. Bila urusan hendak kebaikan, lapah ngeluarakan. Tapi bila urusan untuk maksiat, lancar keluarnya. Gaji salawi juta misalnya sebulan. Bila urusan menyiwa artis, nang setengah talanjang tuh, aku aja sih Den. Aku 5 juta betungguan sih Den. Tapi bila cilengan lalu hari Jumat, paling ganjang 5.000. Bahkan nang parahnya tuh bila hendak tolak ke masjid bapandir, adakah duit pacah? Mestinya itu harus dirubah dong. Adakah duit ganal? Hendak ke mana? Hendak ke masjid. Jadi celengan lalu tuh 100.000 membuat kayak itu dirubah. Jangan lagi nang 2.000 langganan. Mun ekonomi meningkat, sodakohnya harus meningkat juga. Kayak itu harusnya. Malaikat hafal. Maha 2.000 aja malaikat. Tahu dah aku aja bila cilingan lalu 2.000 aja malaikat. Untung aja dari pulang lah. Ya, ada mencilingi wara. Cilingan lalu dicilingi wara. Jadi duit nang beberkat tuh pian bila di awak kita nih beberkat bujur untuk ibadah tuh nyaman keluarnya. Rasakan habian. Bila untuk kebaikan tuh nyaman keluarnya, berarti duit kita tuh berkat tak. Kedua,
didatangkan pemerintah yang zalim. Gara-gara jauh daripada orang alim, akhirnya dijadikan Tuhan pemerintahannya pemerintah nang zalim. Masyarakatnya jauh bang, bukan orang alim. Pas sama pemimpinnya nang kada baik, dipilih akan Tuhan. Ketiga, ini paling berbahaya. Mati mereka tiada membawa iman. Na'udzubillahi min dzalik. Gara-gara jauh daripada orang alim, akhirnya matinya kada beriman. Nyatai mati kada beriman lah, hukum kada tahu. Cara beribadah luput, gara-gara jauhan orang alim. Akhirnya nang mananya nang dimudalakan gasan mati husnul khatimah, kada kada hendak nuntut bang. Coba bapak orang alim menuntut ilmu lawan sidin, sadari jan nuntut ilmu itu kewajiban kita masing-masing. Kada usah disuruh. Kita sorangan sadari diri kita wajib nuntut ilmu. Bila kita kada nuntut berarti berdosa. Kayak itu tak. Waktu ada, kendaraannya ada, gurunya ada, lokasinya ada. Apa alasan? Di jalan aman. Jika di perjalanan ada orang perang, wajar ya kada nuntut ilmu. 2 hari lalu aku aja lakukan timpas surang. Itu masih ada alasan, ini kada. Jalan aspal mulus, masjidnya ada, kipas angin ada, gurunya ada, kendaraannya ada, nukar minyaknya kawa, awaknya sehat. Apa alasan kada nuntut ilmu tuh nah? Apa alasan jadi koler bapak orang alim tuh apa alasan? Alasannya lo kopina gurunya aja mintai duit. Pertanyaannya gurunya minta duit lah. Kan kada kalak. Kalau bang artinya nah hadir nih ditunjuki seikung-seikung. Ika mana 100.000 malam inilah bari aku. Ika mana 1 juta. Ika mana ada lah guru kayak itu. Ada. Apa alasan? Kitabnya nang dibaca ada, pelajarannya ada, nama nyampaikan ada. Apa alasan kada hendak bapak orang alim? Rugi benar. Nah makanya orang nang jauh daripada orang alim itu matinya jasidin su'ul khatimah, matinya kada baik. Apalagi artinya sudah jauh daripada orang alim, ahli maksiat pulang. Maka maksiat ini mengekali pulang, isror, mengekali, tugul banget bermaksiat. Betul-betul kada. Jurang apabila tubat kakainai mahadang 40 nyar betubat. Iya, garang mun sampai usia 39 satangah mate. Kesawat betubat. Ayo Pak. Jangan nang itulah orang alim aja bisa mati su'ul khatimah. Orang alim bisa mati kada baik. Kan ada cerita tuh di zaman Al-Imam Sufyan Tsauri. Imam Sufyan Tsauri ini ketika sidin berdoa menangis, ditakoni oleh sahabat beliau, wahai Imam Sufyan Tsauri, kenapa kam artinya menangis? Keganangan dosa kah jadi menangis? Jadi Imam Sufyan Tsauri kada, aku kada keganangan dosa. Karena aku jasidin tagaretek hati aja hendak berbuat dosa kada. Apa aku ganang? Ibarat pun aku ada berdosa, aku sudah tobat jasidin. Apa nak ikam tangisakan? Nang ku tangisakan je Imam Sufyan Tsauri, aku memikirakan aku nimun mati husnul khatimah kah su'ul khatimah kah? Itu nang ku pikirakan. Sufyan Tsauri alim, ulama besar dunia, wali, soleh, masih memikirkan mun aku mati husnul khatimah kah su'ul khatimah. Aku ingat je Imam Sufyan Tsauri. Bahari ada orang alim besar. Lain orang alim kampungan, orang alim besar. Muridnya banyak. Muridnya saking banyaknya. Beribu-ribu, mungkin berjuta-juta muridnya. Ya puluhan ribu lah, intinya ribuan muridnya kayak itu. Orang alim besar, muridnya banyak. Bila sidin datang, orang bersambur menciumi tangan sidin.
Sejurut orang menciumi tangan Sidin, fotokopi bulak-balik. Nah, kayaknya bila Sidin lewat, orang berabut, hendak minta banyu. Minta tiupakan lawan Sidin. Ada nang banyu tuh kada batiup lagi, botolnya aja dijapai. Nah, saking banyaknya manusia minta banyu. Keberkahannya dinanti oleh masyarakat. Orang harap keberkahan si guru itu tadi. Di mana ada Sidin, bila musim kemarau, hujan pasti turun. Bila Sidin ada, kemarau kayak apapun, hujan. Berkah banget orang nih, mun dilihat. Zohirnya dilihat, berkah benar. Sekalinya bebaya mati nah Pak. Sekali Sidin mati, matinya Sidin ini ketika diandak di liang lahat. Pas maandak itu kan muha dihadapakan ke kiblat. Muha dihadapakan ke kiblat. Alangkah terkejutnya masyarakat saat itu ketika Sidin diandak menghadap kiblat, Sidin langsung berbalik, blok, membelakangi kiblat. Orang mati tapi membelakangi kiblat. Hadapakan lagi, blok, bebulik belakangi kiblat. Orang mati itu pian bila tabalakangi kiblat itu ciri orang mati nang kada baik. Dan itu dilihat oleh masyarakat. Guru besar ini, muridnya puluhan ribu, doanya dinanti-nanti, tangannya diciumi orang, minta banyu orang ketujuh lawan Sidin. Di mana hari kemarau bila Sidin datang hujan, berkah banget. Tapi pas Sidin mati ternyata awak Sidin, muha Sidin membelakangi kiblat. Sebagai pertanda Sidin mati su'ul khotimah. Nangis Imam Sufyan Tsauri, ingat itu. Apa kesalahan si alim ini tadi? Alim besar nangka itu sampai matinya nangka itu. Alim loh. Sekalinya kesalahannya apa? Sidin ini ternyata israr bil maksiyah. Mengekali satu kemaksiatan. Ada satu maksiat yang selalu digawi oleh Sidin. Kada batu-batu-bat sampai mati. Itu namulah si tuan guru besar tadi mati su'ul khatimah. Seuteng je. Seuteng. Napa contohnya seuteng itu? Mungkin. Misal. Tuan guru ini lapah. Kujuk-kujuk kemana-mana. Habis itu Sidin jarang guring. Sekira-kira Sidin artinya kawa, Sidin artinya kawa apa ngarannya, kawa maajar, kawa segala macam. Lalu sekalinya menjinit. Misal tuan guru nih supaya maajar tuh semangat misalnya atau apalah kayak itu nah, mau untal jinit kah, mau obat apakah, sekira awak Sidinnya semangat. Dan itu kan bisa menyebabkan apa? Mabok, bisa menyebabkan akal terganggu, dan itu diharamkan. Tapi itu dianggap enteng oleh Sidin. Biar aja artinya aku mau obat terus, biar aja artinya aku mabuk kayak ini terus, yang penting aku pikiran plong, jar Sidin. Majar tuh lapah otak, bahwa mabuk hilang misal, terus itu digawi Sidin kada betobat. Nah itu namanya israr. Israr itu mengekali satu maksiat. Maksiat lain Sidin kada menggawi, tapi itu aja sebuting itu dikekali tanpa ditaubati, itu namanya menyebabkan mati su'ul khatimah. Nah berarti di mapayo mensiasatinya jar. Sekira-kira artinya kita nih jangan israr. Nah makanya bila imbah jatuh daripada maksiat, kita disuruh bertaubat ke itu orang. Ini tak gugur ke maksiat, kembali wan Allah bertobat. Arti taubat itu apa? At-taubatu an-nadamu. Ngarannya taubat itu yaitu menyesal. Nah dalam hati ada penyesalan. Tobat, berhenti dari maksiat itu, menyesal dan berjanji tidak melakukan lagi. Terus ditahani, tahan sekuat tenaga supaya tidak bermaksiat. Terus tahan sampai ada kayaknya kada tahan pulang, tagugur Sidin, bebulik pulang, betubat. Kayak itu orang. Cuma ditahan nih kada beristilah. Lam ini 3 pulang aku montal aja. Nah, malam ini sarau pulang aku montal. Itu kan sudah berniat. Bahkan obatnya batungguan di rumah. Amun sawan obat tuh batungguan di rumah, kira-kira pacang menjapai apa kada? Mun orang bujur-bujur batobat daripada obatnya buang dong.
buang, jauhakan. Kayak itu orang bujur-bujur taubat, ini kan ada bestok di rumah. Mun sawat bestok dalam lamari itu berarti kada taubat. Berarti suatu saat akan bebulik lagi ke situ. Nah itu israr ngarannya. Makanya istighfar itu pian, istighfar atau taubat itu bisa tidak diterima kalau ada yang menghalangi. Contoh nama halangi itu ya, nah kayak tadi taubat daripada mengkonsumsi obat, mengkonsumsi apa ngarannya minuman keras. Tapi minuman kerasnya bestok di dalam kulkas. Itu tidak diterima taubatnya. Berarti pacang membuliki pulang ini. Atau orang taubat daripada beristighfar misalnya 1000-nya baca istighfar. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Ya Allah, ampuni dosa ulun, ampuni dosa ulun, ampuni dosa ulun. Tapi baisi binian simpanan. Arti binian simpanan kada di dingkahe. Binian tuh disimpaninya. Ulahakannya rumah, disewakannya rumah, diongkosinya tiap bulan, bilanya datang betutoy. Tapi disimpan nih. Beristighfar, orang ini minta ampun. Diampuni Tuhan lah. Kada tuh simpanan tuh masih ada. Mun itu kada disingkirkan, kada diterima Tuhan. Simpanan ini kada halal, maksudnya lah salingkuhan. Amunnya halal tuh lain simpanan, tuh bini simpanan. Itu sambetannya halal aja. Sidin kada bapanin toh. Halal aja. Aku sidin jadi ku simpani dua nih lawan tuha di rumah. Paksa aku simpan nih. Mun kau keluarakan ini macam perang dunia ke-7 kan nih. Nah itu orang nikah lain urusan. Tapi nang simpanannya nah, orang tua habah gandak. Besi gandak. Aku ada gandak jadi parak anu sito jar. Nah, kena tuntiinya pulang gandaknya tadi. Dia ongkosinya, jangan dikawini sekali. Dikawini ngalih aja. Padahal sama, pada mau ongkosi lucu juga. Han akad tolong kok namulah bida. Berhubungan badan ingohnya sama. Orang bezina lawan orang nikah sama pada berhubungan badan. Gawiannya sama kada? Sama. Tapi kenapa nang bezina berdosa nama nikah bapahala? Karena nikah itu ada akad nang direstui oleh Allah. Sedangkan bezina bang, kan ada akadnya. Makanya berdosa dimurkai oleh Allah. Gawiannya sama. Dah lah belain. Loh kok artinya orang bezina belain gawiannya wan orang nikah? Kada. Sama pada tujuan yang dituju. Berpegang pada yang satu dan menuju pada tempat yang satu. Kayak itu kada ada beda. Nanti jadi tuan guru tadi itu mengekali satu maksiat. Satu maksiat aja telah nanti kekali, apalagi banyak. Itu tuan guru, orang alim besar, matinya kayak itu. Kita nawam nih pang kayak apa ya? Kita nawam nih. Nah, maka itu kita nih nuntut ilmu, kita sambil mendengari ilmu bertambah pemahaman. Aku nih harus ke ini, harus ke ini. Kada boleh aku nih ke ini karena melanggar aturan nang ke ini. Mengerti jadinya mau baik. Kayak itu orang. Itu dipikirakan bujur tuh nang gesan kita mati ini nah dipikirakan bujur. Jangan sampai kita asal-asalan aja, barang aja. Jangan kayak itu kita lawas, perjalanan kita lawas. Dalam kubur berapa tahun kita berdiam. Tahu mahadang kiamat. Karena di padang mahsyar berapa pulang waktunya? Tahu juga. Batimbang amal, dihisap amal berapa waktunya? Tahu juga. Lawas perjalanan kita. Nyubarang di titian siratal mustaqim. Lawas. Ada nang sakijib mata. Oke lah. Karena amalannya harat. Dan namadahakan siratal mustaqim tuh kayak trapesium lah bentuknya. Naik gunung 500 tahun. Datar 500 tahun. Turun 500 tahun. Di bawah tuh neraka. Surga di Subarang. Tuh siratal mustaqimnya runtuh. Tak gugur. Kayak apa bunyinya lah semalam tuh lah. Prak jasa oleh. Sudah pang bupati Malahatela. Sudah eta.
bilanya hendak jembatan darurat saprah amal kita. Tajak karena itu saprah amal. Muat gesan orang bisa bin motor jikin cukup atau gesan berjalan jalan sudah motor lah na nyaman tak. Dosah bakandang. Runtuh jembatan runtuh. Katanya nyamanan di Siratal Mustaqim tuh 2000 tahun. Mun amalan kada harat itu di Bapak, yang bisa tak gugur ke bawah tak. Makanya kita tuh mencari benar nah amalan-amalan, ilmu, amal nang kawan nyalamatakan kita saat menyubarang tuh nah. Bila nyubarang tuh selamat, subarang tuh surga sudah hadang. Nyaman nah lagi. Nang lapah nih ya di tengahan gini nah. Maka neraka tuh menggelegar apinya di bawah. Kita di atas. Ya nang harus kita tuh cari syafaat, mencari pertolongan, jaka kawas sekijip mata ada di surga. Mulai padang mahsyar di Subarang sini tuntung betimbang segala macam langsung sekijip mata sampai ke surga tuntung beneran kayak itu. Salah satu nang kawas sampai sekijip mata itu orang nang memelihara sholat berjamaah. Nah itu sekijip mata aja nya cup berhilang langsung. Ada nang berjalan kena datar jalan. Ada nang buka pina talaju tuh amalan. Ada nang pina lapah lagi bekisut. Lapah bener bekisut tuh apa cancalaka ada yang tak. Kada betah sampai bekisut. Bekisut tuh gambarannya bener intinya calaka orang tuh. Dan nambah tingkaong nyebarang macam-macam dan nama kendaraan. Nama kendaraan nih parak sudah nah. Kita kendaraan nukar kendaraan. Hari raya haji. Tuh nukar kendaraan itu. Azimu duhayakum fa innaha 'ala sirati matayakum janabi. Ganal-ganal mencari binatang kurban karena itu akan menjadi kendaraan kalian di hari kiamat. Di sirat itu nah jadi kendaraan kita. Terus setahun sekali aja ada berkorban tuh setahun sekali aja. Jangan bepantir di kampung kayak itulah. Oh tahun ini berkorban kah? Kade jadi aku sudah tahun tadi. Nah salah kayak itu. Korban itu kan waktunya 4 hari. Waktunya 4 hari. Mulai 10 Dzulhijjah, 11, 12, 13 Dzulhijjah. 4 hari. Bila dalam 4 hari ini terdapat keluasan rizki bagi perorangan kita, maka disunnah muakkadkan berkurban. Jangan lagi ada pertanyaan, ulun belum pangguruai akikah kayak apa hendak berkurban. Jangan ditakonakan nang kayak itu. Karena korban itu jatahnya cuma 4 hari, sedangkan akikah tidak berwaktu. Kapanpun pian hendak berakikah kawa. Kalau ditakoni amalan apa nang paling baik di hari raya korban dan 3 hari tasyrik tadi, jawabannya menumpahkan darah hewan korban. Berkorban niatnya. Akikah kena bahasa. Guru aja mun duitnya ada. Duitnya ada napa? Kira ada ya lo kok. Leh. Korban nih aja guru aja kami bahan dilan ya. Bahan dilan berkumpulan. Bawa batu turukan jar. Hendak akikah sakuah. Kada pacang tak akikah lagi. Nah, itu berarti bersangka baik pada pacang miskin seumuran. Optimis bang berpikiran tuh artinya kaina aku nih kawah aja kayak itu naba akikah seikung kambing kawah lalakian 2 kambing tapi seikung aja kawah seikung gin udah apa boleh aja juga mun orang miskin benar miskin benar sampai hayam jagau boleh pun boleh nyakan 2 tuh nggih kata kawan lagi kawan aja seikung aja kambing dulu seikung dulu kada dipaksa juga kan sunnah tuh bicaranya sunnah kada kawan aja 2 seikung dulu men saking miskinnya orang tuh miskin benar tuh ada tuh dalam kitab tuh miskin benar jangan artinya hendak nukar kambing gesan makan hari-hari jelapah
Tapi nya ada makikahi anaknya sampai ada yang membolehkan pakai ayam jagau. Tapi itu orang miskin bener, udah kita nih dede kayak itu. Dede. Timbul mah mendengar nenek. Bebe tasmiyah ada lagi nang kambing lauknya. Apa jurang ayam jagau jadi ya jar. Nah, luput pulang minta. Hari raya kurban tuh korban. Nah, itu jadi tunggangan kita tah kendaraan kita di hari kiamat. Maka pian orang berkorban nih ganal benar pahalanya. Nah, ujar Nabi kenapa tak? Man qarraba qurbanan fa bi awwali qatratin qatarat min damiha ghafarallahu lahu dzunubahu wa dzunuba iyalihi. Siapa yang mendekatkan diri kepada Allah dengan cara berkorban, maka ketika darah muncrat dari hewan korban pertama kali muncrat darah itu, dosa-dosa inya nang berkorban dan dosa keluarganya nang sarumah lawan inya diampuni oleh Allah Ta'ala. Itu padilat orang berkorban. Kita berkorban sorangan, sarumahan diampuni dosa. Jadi mengkawatu tiap buah rumah berkorban. Dzulhijjah nena itu cari kambing, ada kawa artinya kambing pinaganal, kambing kacang nang kurus banget kambingnya tak, dagingnya bebaya sangkut, tulang aja dikucuk. Asal berkorban kada kawa bang, cuma mung kawa tuh nang gonol mencari gono-gono. Jaka sapi itu berapa ton beratnya, hapuk tuh bang. Itu nang mana-mana nang ada kemampuan nih. Bahkan Nabi itu mengancam tak nang mana berduit mampu tapi kan hendak berkorban, diancam Nabi. Man kanat lahu sa'atun falam yudhi fala yaqrabanna musallana, Nabi. Siapa nang berisi kemampuan pada hari nang inya berkorban tu kawa berkorban tapi nya kada hendak berkorban, jangan berparak kami, Nabi. Fala yaqrabanna musallana, jangan berparak tempat sembahyang kami. Jauh-jauh kami kada hendak berparak lawan orang nang pamalar nang kada mau berkorban. Mun sawat Nabi itu menyuruh berjauh berarti orang ini kada baik. Tuh nang berduit, makanya dengerin nang berduit nih lah. Kada kawa kada berkorban. Kurban tuh bang, siapa ada nuara kambing di 3 juta 4 juta. Duit bonyok di kantong. Duit nih. Nah, hati-hati tak berkorban. Bilanya kita berkorban nah hukumnya sunnah kita marasai dagingnya. Ingatakan tak? Ini kade dewani marasai. Oh makacil jurang, makan. De jesiden aku udah boleh. Kena rungkang sapi kok. Bapak percaya sapi rungkang. Tuh akal orang bener ya supaya memberiakan kasidin. Jadi pian jangan makan. Nang berkorban itu sunnah makan asal korbannya tuh korban sunnah. Tapi bila korbannya nang wajib itu nang kada boleh. Banazar misalnya, aku jarna bila ampe aku nih garing, aku hari raya kurban nih menyumbalih. Nah berarti nazar tak? Bila nazar tuh mulai kepala sampai betis kada boleh kita mengambil. Apapun kada boleh, wajib diberiakan beritaan. Karena nazar. Aku guru artinya bila hari raya haji ini tak kawin wan si ano to. Aku nyumbali sapi itu bang. Pas tak kawin nyumbali atau banazar bang. Wajib kayak itu. Nah bila nazar ini kada boleh makan. Sabilah rambutnya gitu kada boleh kita mengambil. Apalagi hendak mengambil tanduknya segala macam mengambil. Nah awak unjuk ke orang beredaan. Nah itu mun nazar itulah. Bila menyumbalih atau pulang nama-nama nyumbalihan badab di parak pang jadi layau ulun layawakain nah saha kali nah layawakan nah mana nang jadi penyumbalihan tuh badab lawan binatang kurban tak mun parang tuh sudah pinat 2-3 kali nyumbalih asah pulang sakira landep nikah deh nang sampai nang behimet menikin begentel kayak nang orang nyinso padih pohon gulu sapi itu padih
sakitannya. Nah ini nah sakitnya. Orang belajar menyembelih itu nang 2 kali tarik sudah pagat. Nang set dah pagat. Sapi ini behinak rahatan keluar. Makanya dijapai pohon gulunya tuh nah. Muninya lagi narik ke dalam, jangan disembelih. Karas dagingnya. Ya nang karas daging tuh. Muak jurang batingnya. Inya lagi narik hinak disembelih. Ya nang daging tuh jadi nah kaku. Orangnya anu hinaknya tuh keluar. Rahatan keluar, lalu kemudian disembelih. Set. Udah pagat. Ladingnya na landep toh. Tekniknya ada nang sakira 2 kali surong langsung pagat. Kadang kayak itu lagi toh. Belajar tekniknya nang set. Sekira cepat karena makin cepat makin baik menyembelih toh. Makin cepat makin baik. Marabahakan sapi itu mau ada nang bisa marabahakan berdua, suruh ini aja berdua marabahakan. Yang tapi banyak orang dia ada nang ada sipak ada jendi kepala. Bung tinjak sapi. Anak mahantam ke sapinya, mual sapi ini jar. Aku aja sapi udah tahu urusan. Mataku aja betukup aja sapi. Hari raya kurban tanah apa kurban kita jangan kada. Kurban kita. Kenal pahalanya kurban telah. Dengari bujur-bujur nih. Ulun asal lucu tuh rajin tukang sembelih. Nya 7 orang leh, saya kong sape. Ba-4 bakurban, ba-3 ba-akikah. Asal lucu ulun gitu. Jadi niatnya nih nang ba-4 niat bakurban, nang ba-3 niat akikah. Sah-sah aja, Bang. Kenapa, Pak? Tapi nang ba-akikah tuh rugi. Kenapa gerang hari raya kurban maka ba-akikah? Rugi kaina pang bulan maulid hendak bakikah to ayo di masjid sini nah bulan maulid bakikah kawal orang bertujuh pulang nah itu ini asa ganjil hari raya haji bakikah kada apa-apa pang kada salah cuma kurang tepat itu bener ya kurang tepat kayak itu nah yang bagus tuh korban beritaan kayak itu nah bagus tuh kayak itu pang Monano pengguru jar, ini menyurung pandir nih lah, ngaran hukum ada jawabannya. Ada orang guru aja susah banget, saking susahnya. 4 jar bahan dilan kurban, tapi orang nih guru hendak coba akikah dan bisa dipastikan inya nih kada kawal lagi ba akikah kainanya, neng ini aja nambah bayari tak hutang-hutang juga jar. Lapah ngumpulakan duitnya artinya nih bakurban kah bakikah kah supaya karena keduanya kawalah adalah guru artinya sekali sembelih niatnya 2 adalah kayak itulah ada tumun sudah tapalipit nang kakak itu tuh lah ini bahasa takapit lah bahasa tapalipit nang itu rasanya Imam Romli patwanya Imam Romli membolehkan niat korban digabung dengan niat akikah di binatang yang satu. Misal nyembelih kambing, lah pas di hari raya haji niatnya korban plus akikah. Jar Imam Romli sah dan memadai haja. Nah, temun takapit kayak itu aja jalannya. Daripada parai lalu. Nah, cuman saran ulun nang paling baik tuh apa? Akikah ya akikah, korban ya korban. Korban ingatakan hidup. Ingatakan toh, ingatakan bujur-bujur. Empihan naik lagi. Para 8:30 deh. Ada ke sungai Asam pulang nah. Nah ingin situ dulu layau ke layau akan naik sekali. Jadi tadi toh bila orang jauh wan orang alim, usahanya kada beberkat, diberi pemerintah nang zolim, kemudian matinya bisa mati kada baik. Gara-garanya apa? Jauh daripada ulama. Makanya paraki ulama tuh. Baparak lawan ulama tujuannya untuk apa? Mengambil ilmu sidin, mempelajari adab sidin, mengambil keberkahan sidin. Niatakan nang kayak itu. Cuman ya kita deh harus ketujuh baparak lawan ulama. Ramaikan majelis-majelis di mana-mana. Tujuannya bukan untuk apa? Untuk kita juga.
Nuntut ilmu tugasan kita juga. Menyampatakan waktu lagi hidup, kawan nuntut ilmu. Aja dengan situ gin dulu nah. Minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudahan Allah memberikan kita semua panjang umur, sehat afiat, qabul hajat, hidup berberkat, anak cucu salihin salihat, nang mana-mana garing, mudahan lakas ampih, nang mana tahutang lakas lunas, nang belum kawin lakas kawin, dahan kita berataan banyak berduit, diberikan Allah pamurah, ketujuh membantu orang, mudahan kita selamat dunia, selamat akhirat. Ala tilkan